corps d'un mort. Hélas, c'est vainement que sous l'humide terre, habitant des tombeaux, je suis enseveli. Vainement que, couché dans l'ombre, solitaire, je cherche le repos, j'aspire à l'oubli. Malgré la mort, toujours et partout, ma pensée est avec toi. Mon âme à toute heure te suit. Je croyais ton image à jamais effacée. Ton image à jamais rayonne dans ma nuit. Je croyais que la mort guérirait la blessure qu'avaient faite à mon cœur nos terrestres amours. Je me trompais. Je sens encore la morsure de mes anciens tourments et j'en saigne toujours. Affrontant sans effroi l'heure de l'agonie, je croyais que de toi je serais séparé. Non, mon âme te reste obstinément unie. De nos liens brisés, je suis mal délivré. Dieu se révèle à moi, glorieux. Que m'importe, Dieu, sa gloire et l'éclat serein du paradis. Si dans l'éternité des cieux même j'emporte ce mal dont je souffrais sur la terre, jadis, dans mon sommeil sans fin, toujours le même rêve, m'obsède et fait couler comme autrefois mes pleurs. Ensemble, triste et doux, il me jette sans trêve, et des mêmes désirs et des mêmes douleurs. Dans ma tombe, vivante encore, la jalousie brûle de ses transports mes sens pourtant glacés. Le trépas n'en a point calmé la frénésie. Je suis jaloux, jaloux, ainsi qu'au jour passé. Ah, si le souffle pur et frais de ton haleine est frais et pur encore pour un autre que moi, j'y songe frémissant, angoissé, l'âme pleine de la muette horreur d'un impuissant témoin. Quand j'écoute les bruits humains, je crois entendre ta voix, ta chère voix qui murmure tout bas, et d'un accent voluptueux et tendre, un nom. Et c'est un nom que je ne connais pas. Alors chacun des mots que prononcent tes lèvres semble un tison cruel qui tombe sur mon cœur et sous mon front blêmi vient rallumer des fièvres dont j'espérais éteindre enfin la folle ardeur. Hélas, c'est vainement que sous l'humide terre, habitant des tombeaux, je suis enseveli. Vainement que, couché dans l'ombre, solitaire, je cherche le repos et j'aspire à l'oubli.